Namaskar. Tini bike rally paimani yagulo kaisa press meet. Press meet o chini Surmani by election. Borom gwnang Baburam Satnami. Chini loge o phai sok phaijak chini o Tipra Mothani wngwi chini leader, chini MDC, o amchaini obhibhabok, borom gwnang Ananto Debbarma, tei chini borom gwnang MDC Bidyut Debbarma, chini borom gwnang EM Fisheries Rajesh Tripura, tei bo phai sok phaijak chini o elakani ni leader, borom gwnang Kumar Halam, tei bo phai sok phaijak chini YTF ni wngwi leader kwbangma tongo, ang khoroksa khoroksa bumung saliya. Tini je bike rally khailaimani, nirok jotono nukha je 1000 ni slai kwbang kuk bike rally. Chwng orono saimankha chini bwskang by election o chwng vote kwplai wngnani bagwi jonogonni utsaho chwng orono saimankha. Ang koinani muchungo amchaini lukurokno tei takhuk tei bukhuk songno chini bwskang chongmari 23 tarigo chini borom gwnang Baburam Satnamino chwng vote rwui kwplai khainani wngthung. Tani khe je tabokni sasok dol, BJP, IPFT ni je sasok dol o Surma amchaio nini na development ni samung khaikha, na school ni condition haya rokno kaham khaimankha, na sakham ni bebosta rok kaham khaimankha, tei bekar tongnai rokno borokni swabolombon wngnani hai khe ba chakri rwnani kuno bebosta khaimaya o 4 bosoro. Hani bagwi chwng candidate omo haino chini Maharaja chongkha je Baburam Satnami bo 10,323 ni khoroksa victim, je 10,323 tongnai rokno bo ang koinani muchungo. Nirokni candidate wngwi tini o jaga 10,323 ni khorangno bo Bidhan Sabha o tisawi manai jak. Tei amchaini je tabok Surma amchaio nini obebostha wngwi tongmani, je sujug subida maya wngwi tongmani, o lukurokni wngwi bo Bidhan Sabha o thangwi, Rajya Bidhan Sabha o thangwi je amchaini hamkraini bagwi kok sai manai jak. Hani bagwi nirokni chubachu nango. Chwng nirokni chubachu nanani bagwi, nirokni thani o koboknani bagwi chwng chini YTF, TWF, chini Tipra Mothani joto leaders rok tei joto warriors rok nogo nogo kami kami thangwi je nirokni thani abidon khai tongmani no nirok positively uansugwi chwng chini amchaino kaham khlainai hwnwi uansugwi phainai 23 tarigo vote rwbaijadi. Chwng kwplai wngnani bagwi chini 100% asabadi, tani hinkhe o jagani jonogon rok tabok BJP, IPFT ni je sasok dol rokno je borok protisruti roi thangmani thangnai 2018 o borok nogo nogo rojgar rwnai hwnmani, rega 340 taka rwnai hwnmani, nini bosoro 50 hai agenda kaham kaham toboi phaimani. Kaisa hwnmani phano borok implement khaimaya. Hani bagwi jonogon rok tabok borokno jobab sanani sujug phaikha. Jodi se tabokni sorkar rok o khaiyano lukurok jolewi tongkha hinkhe, chajakya wngwi tongkha hinkhe, chini borom gwnang Baburam Satnamino chini anaroso mari pineapple ni symbol o vote rwui kwplai khainani wngthung hwnwi ang kobokjago. Jotono hambai. Mankha lukurok joto sai mankha Maharaja no voice message rwui sikiriwi. Phiyaba omo sikiri phano borok chini Maharaja no bad rwdi, chwngno se khai maya, tai chwngno ang khai paiha. Borok kobor chawi omo hai voice message rok khai tongmani si. Chwng bono seriously naya, borok chwngno mungsa khai maya, chini bubagra no bo mungsa khai maya. Ei uponirbachon o kunu vote bank borok tanai da mano, borok aptwi sori mantwi? Borokni vote bank to kwrwi kha, public se kwrwi chwng sai mankha. Borok kunu dino taini uponirbachon o, especially Surmani kendro o borok vote kwplai wngmani moto jonosomorthon kwrwi. Omo lukurok kaham kheno nukha. Vote vote thangwi naidi, kami kami thangwi naidi, BJP ni somorthok kunu phano kwrwi. Tipra Motha bade tei opposition rok, chini birodhi tongnai rok kuno vote pass wngmani moto borokni jonosomorthon kwrwi kha. Omo jotono sai mankha. Sir, tei kaisa je, Reaction rokha, boni kuno sahos kwrwi, sudu kok simi si. Chwng nukha borom gwnang chini MP, chini Tiprasani MP, bo boni quarter se adai khainai maya. Bo boni odhikar ni bagwi twma kok sanai. Tiprasa amchaini luku hamkhraini bagwi samung tangmani no to bad sirudi. Bo boni quarter porjonto boni protocol tongo, boni odhikar tongo, bono porjonto borok adai khaina maya. Phiya ba chwngno sai tongo je borok chwng aswk powerful, chwng khai khe chini rok manai hai hwnwi sai tongo. Hingke oro no sai mankha borok chini Tiprasa no, chini oroni jonogon no, oroni lukurok no borok nok roya, tok farm roya, nini farm roya, nini bekar rok no loan roya, omo hai simi si borok sikri mao. Phiya ba borok je ronai no bekar no tabok loan ronai 1300 koti phai tongo, nirok ni bagwi scheme kwbangma tongo, nirok omo hai khe project submit khai di rohi hwnmani totally borok roi maya. Tani khe aro no sai mano bo boni quarter se adai khai maya, jonogon tei bekar rok no borok ni odhikar nawi rowani, loan rowani, borok no chakri ronani, borok ni thani kuno power kwrwi, borok ni kuno adai khai tobowani moto borok ni kuno omo se kwrwi, power se kwrwi. Ani bang chwng bono sarani muchungo borom gwnang MP, chini Maharaja no to bad sirodi, chini oroni je leader tongnai rokno nwng kasui naigredi pahar, pahar ro. Chwng tini pahar somotol thung jaga nwi ek loge nwi chini Tipra Motha, YTF, TWF ni leader rok kami kami guriwi tongo, borokno nwng kasui naigredi. Aphuru sai manai je nini bwswk sahos tong. Tei kaisa oro sai mano je paharo boni somorthok kwrwi kha. Hani bagwi no bo Rajbari o buini phan bai kasunani bagwi o kok sao. Paharo boni jono somorthon kwrwi kha, dine din poriskar wngwi thang kha. Hani bagwi no omo hai twma mwswnai je jaga paharo borok somorthon kwrwi kha, lukurok bono chajakliya, borokno chajakliya ni bagwi no omo hai kok sawi de tei kisa boni je somorthok rokno monobol bari rwmano. Omo hai prochesta khaimani se. Chwng bono aswk important no ya, tani khe bo boni odhikar no se bo adai khaina maya. Sir, tei kaisa, kaisa. Lukurok bono kasumani ya, je chwng nukmani, borokni thani je borok asas roi thangmani, borok je kok rwmani bahai wngkha, o jinista borok sinani muchungo. Ekdige Patal Kanya Jamatia, bo NRC case khainani bagwi lukurokno rang sankha. Rang samani tabok BJP hamani yagulo bo NRC case, CAA case withdraw khainani phaisi thang tongo. Omo lukurok sai mankha. Hani bagwi borokni khok twi khnanani bagwi lukurok swngnani phaimani si. Kasunani bagwi ya. Tei kaisa oro kok tongo, miya phuru Simnani gotna o chwng sai mankha, omo bebak BJP mang si aroni bangwi. Tani khe borom gwnang Rampada hai khe phunugwi tongo. Tar mane boni somorthok, boni somorthok rok si borokno question khaio. Chini neta no chwng question khaimani hai, borokni neta no borok question khaio je thangnai rogo hai khe kok roi thangmani chwngno sujog subida rwnai bebosta khainai omo hai hwnwi swngmani, twmani bangwi rwjaya hai hwnwi lukurok kasui swnglaimani.